Ikenai, ngang upwe tingor ngenikich sipwe fitiutuk seni kapasen Kot. Me rese tam, nge usap sinei me remi. Iwe, esap osukosuk ei ran ikenai ren met epwe fis me mwirin. Ina popun upwe tingor ngenikich, sisap atapwana en oruan kinikinin, sipwe sossot pwan nongonochu non ach ausening met afanafanen ei ran ikenai ngenikich seni pwisin kapasen Kot. Ika met? Amen. Iwe, porausen ach ei nesen ikenai sipwe kapas won napanapen Kot non famini. Nupwen sia nengeni masoun ach ei nesen, sia pwan nengeni masoun kafengen o kuto fan iten famini. Iwe, mei ennet a fokkun osukosuk. Chommong, chommong famini ra osukosuk. Esap chok fan iten rese etiwa Kraist pwe Samonun manauer, fan iten souneng rese chiwen apwonueta wiser non lon famini. Iwe ina popun ua mefi a men auchea pun iei popun ese chok osukosuk ach kewe famini me riaffou, non community, society, me pwan tori ei faminien Kraist, church. A osukosuk pun ese fis aurourun wisach Kot mei ngenikich nemeneman me non ach kewe famini. Iwe ua ekkekieki non iotek, ua pwan mefi nge mei murinno ai upwe wato pwe sipwene niwinsefaniti ia aramas ra poputa me ia. Upwene tingor ngenikich o sipwe mut ngeni kapasen Kot epwene eniwini ekiekich me manauach ngeni fotofotuch me ren Kot. Ion a fori famini, ifa nongonongun famini, me ifa manauen famini. Pun neman ina chok ei popun a osukosuk non ekkei kinikinin area, fotofotun aramas mi auchea me ren Kot. Famini, kafengen, church. Upwe ani iotek. Kinisou ngonuk Semem Kot non nang, kinisou ren ei fansoun ua uta ikei fan itom chok. Om kapas epwe touroch, kose mochen pwisin awen anetipen ngonuk, ua wanong manauei pwan meinisin, ekieki me nguni non poum, kopwe a non ei fansoun. Efeiochu ren manamanen Ngun mi Fel, pwan pwisin atapa netipem meinisin. Ua iotek ren om feioch non iten Jises Kraist. Amen. Iwe, unungat Ua fen pwan ina ua angei toropwen pwe ua Unungat kinikinin masouen non ach ei nesen ikenai, a rongorong won ewe poraus ua fen apasa, napanapen Kot non famini. Iwe, fitikich pwe sipwe sotuni me emwenin me tettenin seni ewin kinikinin Iei met a apasa. Mwirin, Kot a apasa, sipwe fori aramas mi wewe ngenikich, pwe repwe nemeni ekkewe ikenen neset, me ekkewe man susu, me ekkewe man meinisin won unusen fonufan. Omon namen ach ei nesen seni ei fos, sipwe fori aramas. Non ewe English Bible era, let us make man in our image. Non ei poraus, ei ewe kinikinin sia mochen sipwe kapas usun non famini, unity, ika oneness, eu fengen. Non ei scripture era, owe etto sipwe fori aramas mi wewe ngenikich pwe repwe nemeni. Non ei kinikinin faith, Christianity, Kot Sam, kapach Kot Nau, kapach Kot Ngun mi Fel, equal one God. Ina ena oneness. Emon mwan epwe nikitano saman me inan, epwe pachengeni punuan, iwe repwe ne winiti emon chok. Emon fefin kapach emon mwan equal one. Kot Sam, Kot Nau, Kot Ngun mi Fel equal one. Iei ewe kinikinin non ach ei nesen. Ena napanapen Kot non eu chok. Genesis sopun 2, wokisin 22 ngeni 23 a apasa, iei minne Kot ewe Samon mi Napanap a apungatiw och mouruchou won ewe aramas, iwe nupwen an mour, Kot a angei ewe efoch churara o apacha ngeni futuk ne won ewe kinas. Iwe seni churara ewe aramas, Kot ewe Samon mi Napanap a fori ewe fefin o uwato ren. Iwe, ewe aramas a apasa, iei chui, chun chui ne futukan futukei. Epwe iteni etien mwan pun a pung seni mwan. Ewe fefin ese for seni och mettoch, pwe e chok for seni non inisin ewe mwan. Ewe mwan ese manau ren och mettoch, pun e manau ren ewe ngasangasen manau Kot e ngasarano non manauan, iwe a manau. Ena oneness nefinen Kot, kewe unumon Kot non emon, a ekiekin non a tipeni pwe aramas repwe sokko seni ekkewe angels. Non ar repwe sokkuni sokkun napanapen Kot non ei ewe kinikinin napanap, oneness. Repwe eu chok. Chun, chui, futukon. mwan. Ena oneness a men pwal nupwen Adam a fori wisan, wisan anneasochis ngeni ien ewe e fori Adam. Pun Kot e mochen pun ewe aramas epwe sinei pwe mi wor ewe beyond ewe aramas. Nemenemen ewe aramas e nom ren ewe chon fori. Kot e mochen pwe ewe fefin i epwe nom fan nemenemen ewe mwan, pun e for seni ewe mwan. Nge non ekiekin Kot era, a fori kewe aramas non napanapen Kot, emon mwan me emon fefin. Ekkewe ruemon mei equal me ren Kot. Ese wor emon neir mi sokkono me ren Kot. Ese wor emon mi auchea, ese wor emon mi auchea kan. Nge non ewe ranking aramas me ren Kot, iwe repwe sinei pwe mi wor beyond aramas, io ewe a fori famini. Ami mi fiti ei? Amen. Non ei oneness, Kot a mochen upwe mefi mefien punuwei me pwan punuwei me pwan mefi mefien. Usun chok ewe oneness an Kot ngeni Adam. Kot e mochen Adam epwe sinei mefien Kot. E pwan mochen pwe Adam ewe aramas epwe sinei mefien Kot. Iei popun non ach for aramas, unungat kinikinin noch. Ewin, inis. Pwata e fis inis? Pun epwe tongeni fori an we purpose me ren Kot fan iten ekkewe nature of God. Epwe tumunu ekkewe man, usun met ena man. Epwe tumunu man susu, man toto, man feisei. Oruan kinikinin non, ei soul. Ei soul mei wor five senses non. Kese tongeni sinei mettoch mei ngai, ika mettoch mei och mei murinno, ika ese wor five senses. Kopwe kuna, kopwe tini, kopwe neni, kopwe mefi. Oruan kinikinin, spirit. Ei spirit, iei ei spirit si tongeni connected ngeni Kot non. Pwe Kot i Ngun. Ina ena ei kinikinin si tongeni fengen pwe sipwe tongeni sinei netipen Kot. Nge nupwen a anneasonap ewe mwan mei for seni Kot, ewe connected ngeni Kot, connected ngeni Kot non spirit. Sia mochen. Paipen a quote-ni pwe sia fefetan me Ngun Chapur. Quoted me non Old Testament, quoted me non New Testament. Iwe nupwen a fis ei anneasonap, ese chiwen wor ewe oneness pwisin Kot a stop-uni. Pun tipis a tonong iwe a atai ewe eu ngeni Kot, a pwan atai ewe eu fengen me ennet nefinen ewe mwan me ewe fefin. Ese chiwen wor wenechar. Nupwen Kot a war, a kokkori Atam pwata ka wor. A atitinna ewe popun a op ren Atam, era, ewe fefin ke fangoto. Eisini ewe fefin, ewe serupeni. Ese chiwen wor eu ngeni Kot. Ewe mei fori ewe pau. Iwe iei popun a men auchea. Iei ewe kinikinin ach sipwe nengeni ena eu fengen Kot a mochen, pwe esap chok ach sipwe oneness non chui, chui, futuko, futukei. Pun Kot e mochen pwe ewe riri fengen nefinen ekkewe unumon era, o eto sipwe fori. Non ekiek, non manauach, non netipach, non mochenich, me ach finata. E mochen pwe epwe result seni ewe oneness seni ekkewe unumon. Awewe chok. Ekkoch famini ra emon e fiti Mormon, emon e fiti Protestant. Awewe chok, awewe chok. Awewe chok pwan. A men pwach sokkofesenin memef seni ewe fefin ika ewe mwan, nupwen a wor mettoch mi auchea repwe fori. Oupukunu. Nupwen ewe mwan emon Katolik, ewe fefin emon Protestant, iwe ra osukosuk won menni ar kewe namanam repwe ne iotek non. Pwata e fis ekkei? Pun ar nongonong ese chiwen ngeni ewe io a fori ewe oneness non ewe famini. Pwe ra pwisin finata ar mochen anongonong won pwisin ekiekir, pwisin netiper. Iwe ra purungau ngeni ekkewe ruemon. Ika ekiek a purungau pun ekkewe ruemon ra osukosuk, iwe ra anemwiri Adam me Eve. Non Genesis sopun 5, era, mwirimwirin Adam meinisin ra chok napanapeni napanapen Adam. Ewe napanapen Kot ese chiwen. Pun ewe oneness ese chiwen wor. Pwata? Pwe ewe Spirit of God ese chiwen wor. Iei sipwe feitiw iwe sia kuna churi ena mettoch sia usuni, ochufengeni Kot ngeni aramas, aramas ngeni aramas. Nupwen ei Spirit ese nom, iwe ennetin ese wor ei oneness Kot. Ese wor ei oneness Kot e fotuki. Pwe iei ei eu fengen nefinen Kot me aramas. Eu sokkun pwan ekiek a nongonong won ei oneness. Nupwen ruemon ra mochen repwe ne winiti eu chok, iwe sia rong non ewe eu wokisin seni Genesis chapter 2, era ewe mwan epwe nikitano saman me inan, epwe pachengeni punuan, iwe repwe winiti emon chok. Non Ekkei napanapan, io re kan pworanou. Nupwen en mwan ewe a rongen fopun ika noun en, iwe a wanong non foun ewe anuon. Wewen, a fangeno meinisin an authority. Ese chiwen wor an nemenem won noun we. A fangeno. A fangeno non foun ewe minne ka epwe ne punueni noun we. Wewen, wisen ewe semenap a nom ren ewe anuon, pwe epwe ne wisen tumunu noun we a fangeni. Iwe ina popun ei me fangeno non pupunu a men weires. Ese chok pwapwa, nge a men pwan weires. Iwe ina popun a men osukosuk ekkoch famini pun in me sam ra fen nguri ewe tingor, ra fen pwan etto non imwen fon, ra fen pwan nguri fan mesen Kot me mwichefen, nge mwirin chok nge repwe angasefani noun we. Pwe re ekieki nge mi chiwen wor ar right won noun we. Ese chiwen wor, ra fangeno. Nge ika pwe re chok omochu, rese mochen pwe ewe oneness epwe kochufengen non ekkewe ruemon. Ika re ekieki nge mi chiwen wor ar pung non ewe ekiek Kot a mochen fan itach, ra u ngeni kapasen Kot. Pwe Kot e mochen pwe epwe ochufengeni emon mwan me emon fefin repwe eu chok non Kot. Non tufichin Kot, non nonnomun Kot, non woun Kot. Ese wor tipemwaramwar nupwen ruemon repwe fotuki ar eu fengen non ewe Kot ir mi connected ngeni non manauen ar nukunuk. Iwe iei popun auchean ei kinikinin pwe sinei pwe nupwen ese chiwen unus ngenikich ekkewe unungat sokkun Kot non kich. Flesh, soul, spirit. Ewe mi fat pwe sia lusuni ei spirit. Ei connection ngeni Kot ese chiwen wor. Iei feiochun ewe mano manausefan. A men och ena fos Jises a ereni noun kewe chon kaeo nupwen a pwa ngenir ewin me oruen ranin fen non wein ra nonnom non. Era, receive. Era receive. Era re en prefix. En fos wewen nge again. Receive. Iwe, ena fos a men och, a men ititoch pwe ngenikich pwe och mettoch si lusuni nge sipwe angasefani. Iwe met ena mettoch Jises a ereni noun chon kaeo, era, oupwe receive the Spirit of God. Iwe iei ei mettoch mi auchea. A men auchea ach sipwe sinei me ekieki non nenukach are nonun ach ekieki iteiten ran. Pun ach eu fengen e tongeni wenechar me ennet ika pwe ei Ngunun Kot e nom rech. Pwe ena sefani ewe Genesis sopun 2 wokisin 24. 2:24 a apasa, iei minne emon mwan epwe nikiti saman me inan, o pachengeni punuan, nge ekkewe ruemon repwe winiti eu chok inis. Mwareiton. Ina ena ew chok inis ika oneness Kot a mochen a pwan tipeni, pwe nupwen ruemon repwe chufengen fan iten ewe Samon, o Kotuch me ren Kot, pwe repwe winiti ew chok. Ena ew chok epwe non ekiekir, pwan manauer, meinisin minne ra eani, iwe repwe winiti ew chok non ar tipeu fengen, me tonong fengen. Amen. Pwata? Pwe epwe tongeni fisioch ar popun me ren Kot. Nengeni non Genesis, era, ese tongeni fisioch wisen ewe mwan ika pwe epwe chok i. Non ena Genesis sopun 2 wokisin 18, pwisin Kot a apasa, me mwirin an a fori ewe mwan, iwe i a apasa nge ese murinno an epwe ewe mwan chok. Upwe fori emon fefin pwe epwe aninisin ewe mwan. Iwe ina ena poraus a men auchea aninisin ewe mwan. Non ar repwe eu fengen non sokkopaten Kot meinisin. Eu fengen non ar tong fengen me aninis fengen, eu fengen non ar asam fengen, pwe epwe tongeni fisioch ar popun me ren Kot. Oruen kinikinin non ei napanapen Kot non ei famini, eu fengen mei wor manauan. Usun sia fen poputa me kapas usun, pun nupwen ruemon ra pupunu, iwe ewe fefin a pwisin finata met i epwe fori. Ese chiwen equal ngeni wisan we me manauan ngeni punuan we pwan ngeni Kot. Efisos sopun 5. Efisos sopun 5 wokisin 22, era, wisen ewe fefin ngeni punuan epwe anneasochisi punuan we usun chok an epwe anneasochis ach Samon. Non ei scripture, iwe a aiti ngenikich pun emon ese ani Kraist ewe mi fori famini, iwe ese tongeni pung an we manauen anneasochis ika wisan we me ren Kot ngeni punuan we, ika pwe manauan Kraist ese nonnom non. Pwan ei sokkun awewe, era, wisen ewe fefin ngeni punuan epwe chok usun wisan non an manauen souneng ngeni ewe fori famini. Ika ese pung manauan, anongonongon manauen ewe fefin me ren Kot, ewe fori famini, iwe an we ukukun pun ei fefin epwe need Ngun mi Fel. Epwe pwan receive ewe ngun ewe chufengenikich pwe Kot pwe sipwe tongeni sinei ika ewe fefin epwe tongeni sinei aurauran ika epwe tongeni pochokun ren ewe chon aninnis, iei Ngun mi Fel. Non Kolose sopun 3 wokisin 18, ewe fefin epwe anneasochis punuan we, pun iei usun manauen ewe souneng. 3:18 a apasa, Ami fefin kana, oupwe anneasochis ngeni punuemi, pun iei met oupwe fori non ami souneng. Nengeni mi chon repwe fengen wewen ekkei Rufus an aposel pesepes ngeni sounengin non Efisos me Kolose. Epwe pwe ami manauen souneng won punuemi kewe. Ika pun e wor manauen anneasochis ngeni punuemi kewe. Ese tongeni pun ika sipwe fiti mokutun ei ministry an Jises, nge ach mefi ngeni punuach we ese oneness. Sise tongeni efisata manauach me wisach ngeni punuach we, pwe mi pwisin wor manauach me wisach Kot mei ngenikich ewe mwan me ewe fefin. Ika ka pwisin forata manauom me met ke mochen fori ngeni punuom we a samonukun met ei Paipen a apasa pwe ina wisen ewe fefin, iwe ka usun Atam me If. Rese chiwen angei ururun seni ewe mi fori famini, nge ra angei ururun seni ewe serepenit. Ikkei met Kot a tipeni. Non 1 Peter sopun 3, wokisin 1 ngeni 2, nupwen ua sukun ekkewe ruemon repwe iotek ikenai, iwe ua tonong non ei kinikinin, iwe ewe mwan a kapas eis. Nge ika mei wor chon nom ren non imw we, nge rese mochen repwe fiti ewe authority ai ngeni ai we famini non imwei we. Iwe mei pung. Pun Paipen non ien, 1 Peter sopun 3 wokisin 1 ngeni 3, era, fofforuch. Fofforuch non imwach we. Ika fofforuch wisach we me ren Kot ika sipwe pwonueta iteiten ran, nge epwe tongeni omokutu manauen ewe emon mi nonnom rech, ese mochen, ese sinei Kot, ese rong kapasen Kot, nge ren chok ewe foffor murinno an ewe fefin non ewe famini, mei tongeni omokutu ika ekkesiwini manauen ewe aramas. Iwe iei popun a men murinno. Sisap angei manauen nukun, sisap pwisin forata fofforun wisach ngeni punuach, pwe mi pwisin nom non Paipen. Chommong famini ra iotek nge rese sinei Paipen. Rese kaeo wiser seni Paipen. Nge sia sinei pwe famini e for ekkewe nefiner, iwe a pwarata rese sinei Kot. Ochun ach sipwe sinei Kot, pun iei ei e fori famini. Usun ua fen apasa me nepoputan, pun a chommong famini ra osukosuk. Community a osukosuk. Society a osukosuk. Church a osukosuk. Pun ren ekkei sokkun famini rese sinei fengeni wiser, iwe pwata repwe tongeni sinei wiser ngeni ewe church? Upwe pwan niwiniti ei auchea. Ika kese sinei wisom me manauom ngeni punuom na, kese tongeni kopwe sinei wisom me weweiti manauom ngeni ewe inisin Kraist. Iei popun mi auchea sipwe ekieki pwe iei ewin mettoch a men auchea me ren Kot. Famini. Iei ewin mettoch a fori fan iten aramas. Famini. Pun epwe famini, epwe an we purpose me ren Kot. Nupwen Kot a fori ewe ekiek pwe epwe eniwini sefani met fotofotun aramas me ren, a fangeta a pwesekitakich non Kraist Jises pwe epwene moni niwinin ach kewe nipwakingaw meinisin, me ewe niwinin curse, niwinin tipis seni ekkewe popun aramas mei nom rech. Pwan nupwen sise weweiti Kraist, ena manamanen tipis, niwinin tipis mano, mei chok nom rech. Sipwe sinei tori ach sipwe nuku met ei Kraist ika Kot a fori ngenikich non Kraist Jises, ren an mano me manausefan, pwe ewe Ngun mi Fel nupwen epwe war, io mi nuku me etiwa, iwe a tongeni sinei aurouran ngeni punuan, a pwan tongeni sinei aurouran me wisan ngeni mwichefen. Oua osukosuk rei. Let's go, let's go. Aweite ai tipemong ngeni met ei mi nom won ai ekiek epwe chok mochomoch nge usun tufichin Ngunun Kot epwe anisi chok. Pwe epwe pung wisach non famini, epwe pwan pung wisach ngeni mwichefen, epwe pwan pung wisach ngeni kapera. Non ei fengen, me iei sia tonong non manauen ewe ei fengen. Napanapen Kot non ewe famini non ewe oruen kinikinin repwe sinei wiser fengen nefiner. Ewe ewin, ar repwe sinei pwe ir ra chok eu chok non mettoch meinisin. Nge ei oruan a aiti ngenikich usun wisen ewe fefin pwan wisen ewe mwan. Pwan nupwen epwe fisioch, epwe fis me pwonueta met a fotofotur me ren Kot, iwe ennetin kich chon feiochun ewe uwan Ngun mi Fel. Ifa we? Kalesia 5:22 met ewe era, uwan Ngun mi Fel ika ifa we? Chen, mosonottam. Tong, kinamwe, pwapwa, mosonottam, kirekiroch, umoumoch. Amen, amen. Iei ei fruit of the Holy Spirit. Ese chiwen ennet non famini mei touta me nukun ourour seni ewe chon fori famini. Ikenai, Re iotek, nesor, ra imufesen. Mei fis ngeni chon Chuuk ikenai. Re pupunu ikenai, nesor chok sia sinei. Era ewe a pwan fiti emon nengin. Ika ewe nengin a poputa me a pwan fiti emon pwan at. Nengeni, sise tongeni sipwe osuna ei chon fori famini. Pun mei sinei mettoch meinisin. Iwe sisap chok afouta ach ewe ranin pupunu ngeni rice ika ngeni ei sokkun napanapan. Repwe etto, o ekkewe pastor ra tingor fan iter feiochun Kot. Nge i manauer rese sinei ien emoch fengen, rese pwan sinei wiser. Pwata? Pwe ese fis wisen ewe inenap ika ese fis wisen ewe semenap me nein. Esor kaeo me nein. Met repwe kaeo, fotofotun famini, ika nongonongun famini, manauen famini, me ien ewe minne kaeo famini. Fan ekkoch, imw sam ra involve non ewe osukosuk. Usun ua fen apasa me akkom. Ra fangeno, ra tipeeu ngeni ewe fetan, ewe tingorun pupunu. Ewer, aua tipeeu ngeni me a met chok noun a mochen. Mwirin ena ra pwan tipeeu fengen, iwe sipwene wano ngeni Kot. Pwe ar relationship epwe wesewesen anukunuk ngeni ewe mi fori famini. Iwe mwirin chok, me ra wano ar repwe pung me nemenem. Ose tongeni ami oupwe muno, chok eto pwe nonnom ren. Iwe a riaffou ewe at ika ewe souneng. Pun a mochen epwe fori wisan ngeni punuan we ese forata. Ika met? Ese forata pun ewe mwan me ewe inenap re ekieki nge mi chuen wor ar pung won nour we nge ra fen fangeno. Iwe re pwan ekieki nge repwe efeiochu nonnomun nour kewe. Ewe chon fori famini pwan i chon efeiochu. Amen, amen, amen. Nge popun ar ese fisi och feiochuch me ren Kot, pun sise pwisin apwonueta wisach seni kapasen Kot. Iei popun. Seni ekkewe poraus ua apasa ika scripture sia apasa. Iwe mi och sipwe chechemeni pwe sise tongeni apwonueta wisach kei ika pwe ewe chon aninnis esap chon anisikich ika esap chon nemenem non manauach. Iei ren Ngun mi Fel. Eni Jises mi pwisin pwon pwe oupwe feioch ika fen nom pun epwe war ewe chon aninnis. Esor emon chon aninnis ngeni manauach, ngeni ach famini, ngeni wisach ngeni Kot, esor emon chon aninnis. Me nukun chok ei Ngun mi Fel. Mei pung. Samach kei soumas, iei ekkena chon nom non ekkena sokkun non kafemon, aninnisin ekkan ra kan ngau pwe re ika ekkena tufichin Kot, through the Holy Spirit. Chon wisen anisikich. Awewe chok, non ach ei mwichefen, mi wor samach kei. Nupwen sipwe lead aninis, mochen sinei wisach won famini, met ngang ua kan takkini. Ika met ngang ua sano ren. Pun ina met Kot a pwapwaiti. Om sa ngeni noun Kot kewe chon angang. Wewen ka sa ngeni Kot. Ir ra wisen representini Kot non nonnomun tufichin met Kot a mochen pwe ina fotufotu manauen me wisen ei famini ika emon fefin me emon mwan. Aunungatin kinikinin napanapen Kot non famini. Iwe, sia tongeni kuna non nonnomun me mokutun manauen ewe famini nupwen nonnomun non ewe imw. Chochon non ewe imw mi pwarata ion e control non ewe famini. Ousap tipis ren ekkei sokkun poraus, ika epwe offended ika met, mi anuka me murinno, a met. Pwe si chok kopuni seni kapasen Kot. Nengeni a pwan nom non ena nongonongun famini, iwe Paipen a pwan apasa pwe Kraist chok pwan i nongonongun famini. Non Korint, mei wor ekkewe tuttur, ekkewe souneng ngeni aposel Paul. Porausen non ewe mwichefenin Korint, ese chiwen och. A ngaw ar angangen worship. Pun a chommong sokkun ra double-minded. A fis foffor non ei famini mi ngaw. Adultery. Chommong mettoch. Nge pwata a fis? Pwe rese chiwen nongonong won ewe truth. Pwe ra pwisin finata me sani, ion re sani. Ar repwe angang me seni. Iwe ina popun aposel Paul a makkei non 1 Korint sopun 3 wokisin 11, era, iei ei nongonong Kot a ngenikich. Iei nongonongun manauach, nongonongun ach angang, nongonongun ach mwichefen me famini, Kraist. Kraist i ach nongonong. Aposel Paul a affata pun ekkewe souneng me aramas me famini non ewe mwichefen non Korint, iwe ra anonga ar famini me manauen souneng, won silver, won gold, ekkewe sokkun mettoch mi auchea won aramas. Iwe aposel Paul a affata, nengeni oupwe sinei pun nongonongun famini a men auchea pwe Kraist chok iei nongonongun famini. Nongonongun wisach non famini, nongonongun wisach ngeni Kot, Kraist. Matiu sopun 7 wokisin 24 fiti ngeni 27, iei ewe poraus Jises a apasa. Sia chechemeni pwe iei ewe mettoch Jises a awewe, era, emon mei rongorong kapasen Kot, iwe a anneasochis ne apwonueta, iwe a awewe ngeni emon mwan mei nifachem. A uweta imwan won ewe achau. Nge emon mei rongorong kapasen Kot o anneasonap ngeni ese apwonueta, iwe a awewe ngeni emon mwan mei niparoch a uweta imwan won ewe tipis. Ei ru awewean Jises. me ngeni famini. Ika sia aueta ach famini me nonnomun manauen famini won ei nongonong, aposel Paul a ereni souneng non Korint, Kraist Jises. Iwe sipwe sinei pun epwe retin eni sokkun riaffou, osukosuk, typhoon. Ian ewe kapas ngeni ewe inefi, asepwan, nono, me monumon fan sam, esap Jises? Ewer. Iwe ina ena epwe wisen chon kapas ngeni me tumunu, me kapas ngeni sokkopaten sokkun riaffou, ewe angangen Samon rochopwak ngeni omw na famini. Ika pwe kopwe anonga omw na famini, me manauen omw na famini won ewe achau, iei Kraist. Ifa usun ach sipwe anonga ach famini won Kraist Jises? Arongorong ena poraus an Jises. Kopwe rongorong ewe kapas, iwe ka anneasochis. Kosap chok rong chok. Pwe kopwe rong fori. Pwe ika ke chok rong chok, iwe Semes a era, ka wewe ngeni om nenon non kinas, pwe reseni, me nukun aron apanapan. Iwe iei, feiochun iteiten famini mi nonnom kaiwan won kapasen Kot. Pwe ikenan Kot ewe Samon a nom ia, iwe epwe era ngunun Kot a pwan nom ikenan. Iei pwan masouen ei taropwe noun aposel Paul ngeni chon Korint. 1 Korint sopun 3, wokisin 17. Ewe Samon i ewe Ngun, nge ika ewe Ngunun Kot a nom ia, ikenan a wor freedom. Ngaseno. Ua chok neto, io ka sani pwe ei fos ei me pwe ekan emon chun netipach. Amen. Chon afanafan pwe sia tumunu non ei kapasen Kot pwe sia kuna ekkan sokkun kinikinin feioch. Nge nupwen sia tori ekkei mei pwe ina men auchea fan itach. Ei fos ei me. Amen. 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 Amen, amen. A men auchea scripture ach sipwe apasa amen. Samon, ewe Samon i ewe Ngun, nge ika ewe Ngun a nom ia, a wor met? Ngaseno. Liberty, ngaseno. Amen. Ouse weweiti ei scripture, naman mi wor chommong rese weweiti ika rese pwan nom non. Ina popun ese wor amen. Ei ennet. Nge ika sia ekieki met ei Kraist e fori, iwe mi mention ewe fansoun Easter ika Paska. Pun iei met e fori ngenikich ach sipwe free. Mei ennet. Iwe nge nupwen ei Ngun mi Fel epwe ne nom ikewe iei me a wor free, ese tongeni epwe chok oromanita freedom. Pun e wor ren nuku. Met repwe nuku? Ei fos kapasen Jises Kraist sia apasa. Amen. Resap chok nuku, nge repwe kapas eis, iwe met aipwe ne fori? Ewe Ngun mi Fel non Petrus a ereni, oupwe aier, oupwe angei ewe niffang seni Kot, iei ewe Amen, amen. Kapasen Kot esap ach kapas. Ewer. Ewer chok. Amen. Ika epwe iei masouen non imwach kana, met oupwe fori? Ousap chok raise pwapwa. Amen. Amen. Ewer. Sia chok pwapwa pwe kinamwe. Iwe upwe wenechar ngenikemi pwe nupwen epwe wor ei sokkun imw me iei masouen non, meinisin chok tonong en mi mefi the presence of the Holy Spirit. Praise the Lord. Kich mi mefi ena presence nupwen sipwe tonong sia. Seni ekkewe aramas, esap seni non ewe imw. Seni ekkewe aramas, ewe Ngunun Kot a nom non imw. Nge ika ese nom ei Ngunun Kot non ekkewe aramas mi nom non ewe imw, sipwe tonong non ewe imw, nge sipwe tonong sia. Ua try osukosuken non ena imw. Ika met? Kraist a men mochen sipwe fos sefani ach ei famini. Napanapen iei mettoch sia tumunu ngeni. Ua men sani aron ewe souneng era, God Family Church. Ekkoch God Church Family. Ngang me rei God Family Church. Amen. Church. Not church, a church, a church, a church. Iteiten believers meinisin ra ani Kraist in church. Amen. Nge ika ngang church, nge ai famini ese church. Pwata faron, ese pwan wor amen. Amen. Ekkei kinikinin mettoch. Wisach non famini, wisach ngeni Kot. Ei Samon rochopwak mi angang ngenikich. Non 2 Korint sopun 4 wokisin 4, era, ei Samonun ei fonufan mei minei mesen netipach ach sipwe kuna saramen ewe kapas allimen Jises Kraist. Ewe mi napanapen Kot, iei Jises Kraist. Iei a angang ngenikich. Iei popun kosap nikitano famini ka eto mwichefen. Pun ika ese pung wisom ngeni punuom, kapas ennet ese pung wisom ngeni mwichefen. Anongonong won ekkei scripture. Esap awan. Ewe mwan epwe tongei punuan we usun chok an Kraist tongei ewe mwichefen. A fangeno manauan fan iten ewe mwichefen. Iei usun wisen ewe mwan. Ewe iet, poutano noun kewe, ua feito, epwe fori angangan worship. Usap angonong non ei, pwe pwisin an Kot. Ewe fefin epwe anneasochis punuan we usun chok an anneasochis Kraist. Ekkei ru neni ika manau. Esap manau. Ekkei ru sokkun kinikinin neni a men auchea. Church, ewe nenien worship. Ina popun era sipwe worship in truth. Spirit. Amen. Iei met sipwe fori iteiten Sunday nupwen sipwe wareto. Chechemeni pwe kese tongeni kopwe uwauta ekiekong me netipom. Om mochen me manauom ese pung ngeni ach angangen worship. Pwe ikkei chok ekkei ru mettoch Kot a tipeni, a pwapwaiti ach angangen worship. Old Testament era, Kot a ereni Moses epwe ereni ekkewe aramasen non Israel pun repwe pwisin uwauta ar kewe asor me mwen ar repwe fori ar angangen worship ewe Kot. Amen. Pun repwe pwisin asora ngeni Kot ar kewe asor pun epwe pung ar worship ngeni Kot. Nei, ika sise asora manauach, surrender manauach ngeni Kot, nge sise tongeni sipwe fen ngeni non ekkei ru mettoch, in spirit and in truth. Spirit, sia sinei anuon ewe Kot non ewe church. Truth, I am the truth. But Christ chok. Nge sia tongeni worship God non pwisin tufichin Kot, non Kraist me Ngun mi Fel non kich. Wisach me non famini. Ewe manau Kot e mochen pwe ewe fefin me ewe mwan repwe manaueni, ina met sipwe manaueni me non ach kewe famini, pwe epwe tongeni pung ach sipwe feito non ewe nenien worship, pwe sia worship Kot in truth and in spirit. Amen. Amen. En sai scripture. Auchea. Deuteronomy, sia nengeni ei poraus ina chommong. Deuteronomy sopun 6. Rengani. Deuteronomy sopun 6 wokisin 6 ngeni 7. Ena wokisin 6 a apasa, ekkei kapas ua annuk ngonuk ikenai repwe nom non nenukom. Iwe, kopwe achocho ne aiti ngeni noum kewe ekkei kapas, kopwe pwan kos usun nupwen kopwe wor, pwan kopwe non imwom, pwan nupwen kopwe fetan non an, nupwen kopwe konono, pwan nupwen kopwe pwata, kopwe fotireta won poum, pwe ei pisekin achem, kopwe pwan fotireta won chapom, kopwe pwan makkei won pinasamen imwom, pwan won asamanapen om teninimw. Nengeni, non ena wokisin 6 era, ewe semen a akkom. Ina era, en akkom kopwe iseis ewe kapas non nenukom. Pwe met kopwe aiti ngeni chon non imwom, noum kewe, manauom, ion ewe a nom non manauom. Ewe Koten Israel, iei sia ngeni Kot, iei ewe era kopwe akkom non nenukom, mwirin iwe ka pesengeni noum kewe. Ei annuk ika ei poraus Kot a ereni Moses epwe ereni ekkei aramas non imwer kewe, iwe annuk mei kap seni annuk meinisin. Tongei Kot. Nengeni, tongei Kot, mwirin usun met ewe ei soputa ka apasa. Tongei chon orum. Wisom ngeni Kot, pwan wisom ngeni punuom. Ina ewe annuk. Nongonongun famini. Kot a ereni Moses epwe poputa me non imwan, ika Joshua epwe poputa me non imwan, ika ekkewe semenapen non Israel repwe poputa me non imwer. Pwe repwe tongei Kot. Mwirin ra tongei chon aruan. Weweiti wisom ngeni Kot, pwan weweiti wisom ngeni punuom. Manauom ngeni Kot, pwan manauom ngeni punuom. Esap ei manauom ngeni punuom, nge ei manauom ngeni Kot. Anini, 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 kon non imwach kena, mwirin sia toko sipwene ei manauach ngeni Kot. Kot mei ina, mei sinei. Non an umoumoch a mochen pwe epwe ekkesiwini ekkana mettoch. Nengeni, esap chok ina pun ei sipwe pwarata, ika ei famini sipwe tongeni nengeni, iwe, Timoti we famini. Aposel Paul a achema ngeni Timoti non 2 Timoti sopun 1 wokisin 5, era, kopwe chok anukunuk won ewe anukunuk ka fen nom non. Ewe anukunuk ka angei seni inom we pwan omw grandma. Eunice me Lois. Nengeni, Timoti, manauen souneng e chok poputa me nekukkunun me non imwan. Annuk a fis ekkei non faminien chon Chuuk mei nom, non chok era, non chok poroken, ika non chok ach ei famini. Iei mei kan wor masouen ewe promise an Kot ngeni Apraham mei pwanoch non ekkoch famini non ekkoch chon angang. Era, feiochun epwe tori aruanun generation. Noun, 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 tori aruanun kinikinin. Mwirimwirin ewe Kot mei kapas ngeni, ewe mei fotuki an we famini won ei chon fori famini. Kot. Mei wor ewe faminien, usap pwan apasa nge ekkoch pastor ra, sap chok fosun pastor nge mei chommong sokkun ra famini mei ani Kraist non manauer. Iwe ra pwan nounou, sia pwan kuna pun noun we mei chok sopweno ewe manau. Ra pwan nounouni, pwan noun noun we mei pwan sopweno ei manau. A nongonong won masouen an Kot promise fan iten famini. Me sia sinei pwe Kot ese chok fori famini fan iten repwe chok eu fengen. Nge repwe eu fengen, iwe repwe pwan manaueni ei manau, manauen ewe famini Kot a mochen. Iwe a pwan mochen pwe ewe famini epwe nongonong won ewe nongonongun ei universe. Ewe kapas a chok apasa, epwe saram, a saram. A chok mongungu ewe kapas nge met epwe fis, a chok fisita. Met a netipen Kot, pwan ina met ena nongonongun ach kei famini. Pwe nupwen Kraist epwe kapas won ach kei famini, iwe sipwap mairu ika a chok fisita, fisita, fisita umoumochun Kot won ach kei famini. Pwe chok repwe fori o. Pwe ren chok ei umoumochun Kot non Kraist Jises. Wesewesen ei main point ua mochen upwene wau ngenikich nesopun ei. Iwe, mei wor eu promise an Jises sia witiwiti tori ikenai. Nengeni, Jises a war, Jises a niwinsefan, a no, iwe a pwon nge epwe niwinsefan. Iwe a era nge, ia i epwe nom ia, kich sipwe fiti nonnom. Ouse kuna ena oneness? Ewe eu fengen ngeni Kot mei fis pwe nepoputan nepopun aramas. Eta, ren Nisapunun Rochopwak, Jises a war pwe epwe niwinsefani aramas ngeni Kot. Ia oupwe nom ia, pwan ami oupwe pwan nom rei. Amen. Nge meni famini ese etiwa ei mochen Kot non Kraist Jises, ei fotofotun famini me manauen wisen famini. Nenian ia? Jises ese chok era pwe epwe niwinsefan, nge e war iotek ngeni Kot. Ina non sosopun ewe wokisin. Semei, pwe nani. Sosopun ewe wokisin 20 ngeni 22, a apasa, Semei, ua iotek pwe ir meinisin repwe eu chok, usun chok en ka nonnom noi, nge ngang ua nonnom nom, iei usun ir repwe nonnom noch. Pwe fonufan repwe nuku pwe en ka tinieito. Ngang ua ngenir ewe ning en ka ngeniei, pwe repwe eu chok usun kich sia eu. Amen. Niwinsefaniti oneness. E fis oneness ika sipwe pwonueta met si nuk seni kapasen Kot, anneasochis ne pwonueta. Io ra kapas eis ren ekkewe chon sukun, nge met aipwe fori? Ngang mi mochen kapas eis, pun ina met ewe kapas eis. Mwirin ewe Ngun mi Fel a war, kopwe aier seni office. Ese tongeni kopwe tufich ngeni om kopwe achocho ngeni nonom me pwonueta wisom me manau ngeni punuom, ngeni mwichefen, ika pwe kese ani Kraist personal Savior. Kot epwe efeiochu an kapas. Sipwe kon chok kon seni Paipen. Aron ewe fin Moap e influence ren ewe manamanen Kot non ewe fin Israel. Iei neon. E fokkun mokutukut me siwin manauen ewe chon nukun, Gentiles, re fofforun murinno ewe fin Israel, mei foffor murinno. Iei neon. Ewe kon era, menni sokkun. Menni sokkun ewe tong sipwe ne appiru? Me ika mi wor chon mochen for sefan, mei tongeni Kraist. pwan aramas. Fonuom, fonuei, om Kot, pwan ai Kot. Amen. Jiowa Semem Kot non nang, aua feito ngonuk ren omw throne of grace. Ewin, kopwe pwarata kinisou ren om kapas mei feioch, ka kapas ngenikem ikenai. Mei ennet pwe en ewe God of omniscience. Ese wor mettoch mi moronoson. Ka sinei iteiten faminien non ei MMC Church. Ka sinei memperun non eu me eu ekkei famini. Ka sinei fotufotun non ekkei famini. Mai Kot, ka sinei usun napanapen am worship ngonuk non MMC. Ka sinei met sokkun osukosuk me riaffou me sokkun met epwe tongeni epeti the truth. Ewe liberty ren Holy Spirit epwe tongeni nonnom non ekkei manau. Ka sinei mettoch meinisin. Ngang ua tonong osukosuk non manamanen iten Jises Kraist. Ewe manausefan Jises mei nemeni mettoch meinisin. Ese wor mettoch non nang me fonufan epwe pinei ika epeti unusochun ewe umoumochun Kot non Kraist Jises ren an mano manausefan. Government a sotuni me epeti, authority a sotuni me epeti, rochopwak a sotuni me epeti, ese wor met epwe tongeni eimukem seni ewe weito non Kraist Jises. Ka promise pwe kopwe niwinsefan, ina ena fansoun ei mufesen. Kose mochen mai Kot, fan iten ei kapas allim, kopwe efeiochu ekkei chon respond, pachenong ngang me ai we famini me noum kewe. Ua iotek tingor ngonuk non iten Jises, efeiochu ngenikem wisem, manauem ngeni am nefin fengen akkaewin ngonuk mai Kot. Ua iotek tingor pwe epwe tongeni fis me pwonueta am angangen worship in truth and in spirit. Anisikem aisap fangetani wisem non fofforun wisem kewe me am famini, pwe epwe tongeni wor angangen kaeo me challenge-ini ekkewe sokkun manau ren noum kewe. En ka apasa pun ei tongen Kot a okufu ei fonufan. Mwareituk Semem Kot non nang, kinisou chapur, mwareituk ren om umoumoch non Jises Kraist. Ia iotek, ua tingor fan iten met kich chon umoumoch. Kose mochen open with that. Amen. Umoumochun ach Samon, Chon Amanau Jises Kraist, fiti ewe tongen Kot mi fokkun napanap, fiti chiechian ren ewe Ngun mi Fel, epwe ne fitikich seni ikenai, o tori feinfeino chok.